Muy buenas tardes amigos, por aquí nos encontramos en el Conservatorio del Cupaticio. Por aquí está llevando a cabo un festival de la guitarra y nos hicieron la invitación. Hay masterclass, estamos presentando instrumentos, conciertos. Buenas tardes Alejandro, ¿cómo estás? Buenas tardes, muy bien, gracias. Y precisamente, como dices, aquí estamos en el Conservatorio del Cupaticio, en el cual se está llevando a cabo diferentes actividades, masterclass, conferencia que ayer hubo con el maestro. También hay exposición de instrumentos, también de métodos, y precisamente ayer tuvimos la presencia de la maestra de guitarra, que fue la que presentó un concierto ayer, presentó el concierto de ayer. Sí, así es Alejandro, pues los invitamos amigos, por ahí sí se pueden dar una vuelta. Estamos en calle Madrid 250, Festival de la Guitarra del Cupaticio. Bueno, pues vamos a presentar estos requintos que tenemos aquí a la venta. Aquí nos va a tocar Alejandro, ¿verdad? ¿Qué nos va a tocar Alejandro? Para el requinto es de muy buena calidad. Es un instrumento que está muy suavecito, muy suave, que la calidad de la madera también se ve muy buena. ¿Qué características nos podrías decir del requinto? Sí, Alejandro, es un requinto de palo escrito, como ves es de 3 partes, el fondo. El palo escrito es de primera con doble centro. La caja es de palo escrito, la tapa es de abeto canadiense, la boca es tradicional redonda y lleva sus incrustaciones en concha nácar, diapasón de ébano, puente de rosa de la India y esta yarda en azul con amarillo que es de punto de cruz, muy bonita. Esa guitarra va para un amigo de Querétaro, por ahí se lo vamos a estar entregando. ¿Requinto? Requinto. Sí. Y lleva doble refuerzo. Un doble refuerzo de cocobolo, como ya el sope tradicional. Este es un requinto en lid. Pues vamos a... De hecho está muy bien. Muy bonito, y de hecho se siente muy suave y el brazo está muy cómodo, no está tosco, no está tan grueso y está muy bien, de hecho está suavecito. Bueno, pues ahí que lo disfrute mi amigo y ya por ahí se lo ¿Ya tiene dueño? Ya tiene dueño Alejandro. Está también muy sólido. Bueno, pues ese es el palo escrito, este es el lid, este es un requinto profesional, también ya tiene dueño. Ahora sí puros ya Con dueños.
instrumento profesional de palo escrito. Es hecho también al gusto del cliente. Como ves aquí, mira, lleva figuras en mica de concha, la yarda de puntas de cruz, la caja es de nogal. Los filetes y todo. Sí, así es. Es de 2 hilos. El diapasón es de cedro rojo con refuerzo de cocobolo. Lleva las iniciales en la palma, es una R de Robledo. Ese diseño nos lo mandó el cliente de la pala y de las figuras. El puente es de rosa de la India. Lleva su pastilla Eaton. El diapasón de Ébano. de hecho está muy bien y ya viene con su amplificador y todo. Sí, ya lleva su amplificador. De hecho con la tapa así, me gusta cuando tienen la tapa blanca. Por lo mismo se ve como, le puedes dar un color más a tu gusto, básicamente. Muy bonito. Sí, pues así es, amigos. Espero les guste a sus dueños esos requintos. Y con un refuerzo aquí también en el brazo. Sí, así es, refuerzo de cocobolo, Alejandro. Y pues ya estos requintos, como dije, ya tienen dueño. Espero les gusten. Y pues por aquí estamos, amigos. Saludos y que estén bien. Los invitamos al Festival de la Guitarra de Patitze. A ver si por ahí, Alejandro, puedes tocar memorias mías. Hablando de Memorias mías, sí.